Allô. Waqila tsellem-iyi-d akkagi. Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ḍer-d un problème technique. Ttwaliɣ Takfarinas aql-i yessawel-d, umbeɛd ikupi. Voilà, d acu ara d-iniɣ, il y a beaucoup de supporters i d-issawḍen, niqal sɛeddaɣ-awen-id la ville akken tettwalim. Donc, ttawḍen des supporters, ad uqmen, voilà, Takfarinas, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, mazal 5 dqayeq. Ma ulac ad ɛeddiɣ, ma ulac ad gezmeɣ timacinin, ad d-nuɣal mbeɛd. Voilà. Donc, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, gar-aneɣ tura 3 tsaɛtin u 5 dqayeq. 3 tsaɛtin u 5 dqayeq ad yebdu lmatch dagini di temdint n Tizi Wezzu, gar l'USMA akked la JSK, d yiwen lmatch très important ara yilin, u bla ccek ilaq ad terbeḥ la JSK ma tebɣa ad teḍmeɛ ad tawi kra, ama d la deuxième place, ama d le championnat, ilaq ad terbeḥ, ma ur terbiḥ ara, ass-akini yekfa wawal fell-as. Ihi, ilaq ad terbeḥ, nekkni neḍmeɛ ad terbeḥ large score, ad terbeḥ s 4 à 0 parce que d la finale. Imi d la finale, c'est-à-dire la finale championnat, symboliquement ma terbeḥ avec un large score n 4 neɣ d asawen, c'est comme si le champion de la JSK, meḥsub ayen d-yeḍran akkit, yella fell-as, fiha inna akken qqaren akkenni s taɛrabt. Donc, ad wen-d-iniɣ kan, les espoirs rebḥen, rebḥen d lfal lɛali, rebḥen sin yiswiyen ɣer ulac zdat les espoirs n l'USMA. Donc, c'est une bonne chose. Donc, les buts, wi ten-id-yewwin, i ten-id-yewwin Dahlal, le deuxième but Dahlal. Le premier, wakken i t-id-yewwin, donc Dahlal, Dahlal i d-yewwin les deux buts akkenni. Ur ẓriɣ acu i yeǧǧan Dahlal, puisque yettawi-d les buts, ǧǧan-t les espoirs, ilaq ad t-id-ssalin s lɛejlan, d wakken le buteur n la JSK, ɛla ḥsab, xaṭer yettawi-d, mačči ḥaca ass-agi i d-yewwi le but Dahlal. Donc, ilaq ad bdun ad ḥerken, ad t-id-awin. Donc, voilà, ma tebɣam, ad wen-iniɣ kan, mazal 4 dqayeq, donc, on n'a rien à dire. Les espoirs n JSK rebḥen wid n l'USMA sin yiswiyen ɣer ulac. C'est une, d lfal lɛali, d lfal lɛali i la JSK, akken l'équipe senior neɣ l'équipe tameqqrant, ncallah ad terbeḥ ula d nettat. Ihi, d wakini ad d-smektiɣ kan belli timlilit ad d-tili ɣef 10:30 n yiḍ, dagi ɣur-neɣ, lmeɛna-s 11:30 di Fransa, di tmura nniḍen n l'Europe. Ayakini ur ẓriɣ ara ma yella ad qqimeɣ ad tɛeẓrem. Ur ẓriɣ ara wi d-issawalen. Wi ad d-issawalen ad t-id-neṭṭef, maɛlic. Allô, allô. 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 Allô, oui. Ala, ɛeslama. Allô. Allô, oui, akin selleɣ, aniwa? Allô. Akin selleɣ, allô. Allô. Akin selleɣ, nekk selleɣ, akin hḍer. Ur tselleḍ ara, balak ɣur-k ur tleḥḥu ara. Voilà. Allô. Allô. Akin selleɣ, allô, anwa i d-issawalen? Allô. Akin selleɣ, oui, aniwa? Allô. Akin selleɣ, anwa i d-issawalen? Allô. Akin nsell, nekkni nsell-akin, ad nsell-akin. Ah, waxaṭer. Bon, ur d-isell ara waqila, ben, tant pis, voilà. Donc, ttkemmileɣ kan, ad awen-id-iniɣ kan belli nettkemmil, tura ad neḥbes srid akini, ad d-nuɣal mbeɛd, ma tebɣam ad d-ikemmel yid-neɣ, voilà. Donc, acu ara wen-id-iniɣ, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, ad terbeḥ avec un bon score. Ruḥeɣ wen-id-smektiɣ d acu ara d-yilin akkit ass-akini. Donc, le match ad d-yili ɣef 10 n yiḍ d uzgen, à 22h30, donc 22h30, 11:30 di Fransa, di l'Europe, d wanda nniḍen. Rnu-yas ad ifak ɣef 12 n yiḍ ɣur-neɣ, lmeɛna-s ad ifak ɣef 1 n yiḍ, voilà. Allô? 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 Allô, ad k-nsell, aniwa? Merci, merci. Ala, ɛeslama-k. Oui, amek tettiliḍ, ça va? Allô? Ça va, labas, alhamdulillah. Labas, alhamdulillah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Akken, ncallah, ncallah ad nerbeḥ, yatma. Ncallah, ncallah. Acḥal i tettwaliḍ, yeɛni, ad terbeḥ la JSK ass-agi? Acḥal ttwaliɣ? Nekkini, nekkini ma ara, Allah. Ad nerbeḥ 1-2. 1-2. Aywa, ncallah. Ansa d-tessawaleḍ, ansa d-tessawaleḍ akka? Nekk Rɣaya. Rɣaya. Rɣaya, tura Tizi Uzzu. Aywa, ɛeslama. Ur d-truḥeḍ ara ad twaliḍ lmatch? Ah, waqil Tizi Uzzu. Ah oui, ad twalaḍ. Yella wanda ara txeḍreḍ, xedmen-awen lfaḍur dinna normalement, yella xaṭi. Yella, yella. Même pour ça, on doit aller Tizi Uzzu. Anɛam? Nɛam, zaman. Ya, on doit aller au stade. Deg l'entrée n stade, heggan-awen-id lfaḍur, neɣ xaṭi? Kan. Allah ibarek, dagi lɣaci, ixwa, sserbayen-awen-id, ça va, normal, ulac amek teggar. Ah, ulac. Eh ben, très bien. Tewwiḍ-d lḥeqq-ik, ula d fkan-ak-d lḥeqq-ik. Ah, ncallah, nekk ruḥeɣ-d ass-agi, ruḥeɣ-d ad nerbeḥ. Ur d-ruḥeɣ ara lexsara. Ncallah, ncallah. Ṣaḥa fṭur-ik. Eh ben, ncallah, tanemmirt-ik imi d-truḥeḍ, mreḥba yes-k, voilà. Ṣaḥa. Est-ce que truḥeḍ-d weḥd-k neɣ s terbaɛt? Ah, weḥd-i. Weḥd-k i truḥeḍ. Tesɛiḍ ttawil, tesɛiḍ kaṛṛusa, tesɛiḍ anda ara terreḍ. Ah, oui, là, ouais. Eh ben, très bien, ḥader kan ma tuɣaleḍ, ruḥ kan s leɛqel-ik u xlaṣ. Muqel. Oui. Bɣa mlal, bɣa mlal. Bɣa mlal, bɣa Rebbi lxur-agi. Igerrez, ncallah, ncallah nerbeḥ lmatch-agi, lmatch-agi, ncallah. Ncallah. Lxur-agi, lmatch-agi. Ncallah, ncallah. Ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Tanemmirt imi d-tessawleḍ. Ṣaḥa. Tanemmirt, aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa lfaḍur-ik, ṣaḥa Remḍan-ik. Ṣaḥit. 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 Aya, bqa ɛla xir. Voilà, ihi, akka yessawel-aɣ-id, iruḥ-d i Rɣaya bac ad iḥḍer lmatch-agi. C'est un match capital, nniɣ-awen ad d-yeḍru ɣef 12, ɣef, surfet-iyi, ad d-yeḍru ɣef 10 d uzgen n yiḍ, lmeɛna-s di tmura n l'Europe, 11 n yiḍ d uzgen. Donc, ad d-yili dakini, deg unnar umenzu n novembre, anda akeččum n lestad, c'est gratuit, akken iwɛed Crif Mellal. Donc, acu wen-d-iniɣ, kul ttawilat normalement ttwaheggan, atan aṭas i d-issawḍen, atan tura rezzun wid ara yerzun ɣer lestad akken ad ḥeḍren timlilit-akini. Ad iniɣ kan lmatch-akini yettiki-d, c'est la 28e journée du championnat de Ligue 1. Donc, timlilit-akini, l'arbitre, c'est des arbitres internationaux ara tt-iselḥun, Mass Leḥlu Ben Braham, t-iɛiwnen Ciyali akked Zerhuni. Le quatrième arbitre, qqaren-as Mass Ɛyun. Donc, voilà, l'USMA, ad smektiɣ kan, elle est en première position. di classement général, tesɛa 49 tneqqiḍin. Tettabaɛ-itt-id Paradou AC s 45 tneqqiḍin, ma d la JSK i la troisième place s 43 tneqqiḍin. Ma terbeḥ la JSK l'USMA ass-akini, ad tqerreb ɣur-s ar 46 tneqqiḍin, ad d-ggrint tlata tneqqiḍin. Ma yella texṣer l'USMA umbeɛd les matchs i tt-id-yeggran, la JSK terbeḥ-iten, ladɣa la JSK ttelɛeb d Nnahd, mazal-as-id Nnahd akked le CAP Bordj Bou Arreridj, ma terbeḥ-iten. L'USMA texṣer yiwen neɣ sin, d la JSK i izemren ad tali champion. Meɛna diɣenni ur nettettu ara le Paradou, le Paradou diɣenni, ma yella le Paradou terbeḥ les deux matchs i d-iteddun, terna win n wass-akini, ma l'USMA texṣer, d nettat ara yuɣalen champion, JSK maximum ad teṭṭef l'hypothèse, yeɛni tagi l'hypothèse ad teṭṭef en deuxième position. Donc, le podium, deuxième position, d ayen yuɣen. Donc, atnad ttawḍen-d, atnad les supporters zehren dagi deg ubrid n Tizi Wezzu, ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ kan akka cwiṭ n ṣṣut-nsen, ad ten-id-twalim ttɛeddayen deg iberdan dihina. Atnad rajit kan ad activiɣ le son. Voilà. Ad nactivi le son bac ad as-id-teslem i le son. Voilà. Normalement, il est activé. Normalement, teslem-as-id akkagi. Voilà. Atnad ttmanifestin. Dayen ɛeddan waqila tarbaɛt-nni yettuqamen. Voilà, lmuhim, nettmenni la JSK ad terbeḥ. Ad teslem-asen-id. Donc, ad ɛiwdeɣ kan, ad smektiɣ belli la JSK, les Espoirs, rebḥen wid n l'USMA s sin yiswiyen ar ulac, sin yiswiyen i d-yewwi ulɛab Dahlal, Dahlal yufrar yisem-is tineggura-yakini, ilaq ad tefk la JSK Franck Dumas, ilaq ad yefk, ad t-id-yessali, ad t-yesselɛeb, ad s-yefk amkan lɛali. Donc, ad ɛiwdeɣ, d'autant plus teḥwaǧ la JSK, teḥwaǧ un attaquant, balak Dahlal, d netta ara yuɣalen buteur n la JSK, ilaq ad s-fken la chance-ines. Ihi, akkagi, ma tebɣam, wen-iniɣ kan, qrib ad yadda ccix dagi ɣur-neɣ di temdint n Tizi Wezzu, ad d-nuɣal umbeɛd, ma tebɣam ad d-tsiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal, tura dayen ad neḥbes srid akini. Voilà, d wakini, ihi, i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, mazal ur tt-gzimeɣ ara, mazal ur tt-gzimeɣ ara d ṛṛay-iw, ma ad rzuɣ ɣer lestad neɣ xaṭi, axaṭer yeṭṭef-iyi yiwen ccɣel ass-akini, rziɣ armi d Lezzayer, armi d tura i d-wwḍeɣ. Donc, ur ẓriɣ ara ma ad rzuɣ neɣ xaṭi ɣer lestad akken ad d-nawi ttṣawer, mais ad netbeɛ lmatch akini, ad nexdem, xas ur rziɣ ara, ad xedmeɣ yiwen srid d akini, anda tzemrem ad d-tawim, tzemrem ad d-teḥkum, tzemrem di 10 d uzgen d asawen mi ara yebdu lmatch, axaṭer lmatch ad d-iɛeddi di tilivizyu TV4, ma yebɣa Rebbi, ma yella ur d-yeḍra, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata. Ihi, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ mbeɛd, mi ara tfak lmatch akini, ncallah ad terbeḥ kan la JSK, voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ṣaḥa lfaḍur-nwen.